Pathian bia chimnak ah kan vung lut lai i nihin hi Covid le rai ruangah biakinn ah hmunkhat te caan saupi kan i pumh lo hnu ah a voikhatnak hmunkhat te kan i pumh a si. Khrihfabu aw thawng ka theihnak ahcun ka tem pumh hmasa bik cu vok kan that lai an rak ti nain a tak a vung phak ahhin cun an vun len ṭhan i nihin hi rawl hlam kan ei lai kan ti nain an vun show i a hang ah kan vung cang i zeikhom hmanh sisehlaw kan i lawm ṭhiamṭhiam. A voikhatnak pumhnak ah kan i seven ones kan fale zong nan vun kan sawm tikah kan i lawm taktak i kan thiam ti awk kha cu zeihmanh cu a um lo. A ruang cu nizan ti ni te hlacawn ai thokmi tete an si tikah thiam ti awk tu kha cu a um hrimhrim lo. Asinain an lungthin tu hi cu Pathian nih tampi a thlen hna i kan i lawm taktak. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Atu cu kan thok ka te lawng lawng si tu i choir a sami kha Bible sianginn a kaimi an si. Ruah lo pin Covid le rai ruangah thil kan i timh lomi kha boruak nih vun kan nam i atu Bible sianginn kan vun tuah i mah Bible sianginn hi kum khat ma va kal lai maw, kum hnih ma va kal lai maw, atu caan karlak chungah hin lenglei kan cawnmi ca zong kha cawn awk a ṭhat lo tikah kan cawn a si ahcun kan unau hna nih ziah caan nan cawn an kan ti le cacawn lo um ah le kan fale kha an pum lawng kha ṭhang i fimnak an ngeih ti lo tikah kan lungre thei i caan karlak te kha te khan Bible sianginn 7-1 Bible School kan ti hna. Atu choir sami kha kan vun tlin a si ahcun 70 kan si. 7-1 Bible sianginn atu lolo se siang kaimi 70 kan si. Cun siang na kai lomi khi cunglei hung ṭhumi khi 30 dengmang an si. Atu hi 7-1 hi za dengmang kan si. Atu na fale na vun hmuh hna in a nau ka chiah ve lai, a u ka chiah ve lai tiah maw run ti ti lai ci ihnak zong kan ngei ti lo, rawl einak zong um ti lo. Cun na hawi zong kha va than chin duh ti hna hlah, an rat zong ah khan kan in cohlang kho ti hna lo. Pathian tu nih boruak dang a ser sual a si sile cun sing kha pin kha a zeiti hmanh khan khi hmunhma kan sersiam kho ti lo i hmunhma sersiam kho usulaw cun tu hi zaleng tampi a ra ding khin um nain khi hmunhma nih a kan zawh ti lo caah kha vial kha caan zeimawzat kar hlang ding kan si. Pathian a ṭha tuk. Kan fale hi kaa khat chimhmi leng hin nolh zong an hau lo. Chimh an ngeih ning hi khuaruahhar tak si. Pathian a si. Pathian zong nih nunnak tampi a thlen hna i atu kha Covid Omicron a vung karh caah Deaf and Dumb Ministry timi biakinn a phan khawh lomi hna sin i thawngṭha chimnak kha kan vun din ta i kan hnulei hrawng kha inn kip ah thawngṭha an chim i mah kan fale hna hmang zong khan Pathian nih hin thlarau tlau tarnu tarpa zeimawzat a tlaih cang hna. Atu Omicron a vung dih hin khuachung ah kan lut ṭhan lai i inn kip ah thawngṭha chimnak niruk ni chun hnu fate a ngei dingmi kan si. Cucaah zong ah cun thla rak kan campi law cun nan nu le nan pa, nan pi le nan pu biakinn a phan kho lomi, a hna a chah deuhmi, Pathian bia thei kho lomi hna nan um a si siah cun vun kan chim law cu inn a lo ah cun kan rak ra lai. Kan fale nih Pathian bia an chimh hna lai. Nihin zong hi keimah nak hin anmah nih chim hna so an duh deuh nain ai do le zei kan ti hnga. Nihin cu a voi khatnak si. Keimah nih te ko rih lang ka ti hna i ka nawl hna tu hi keimah ka dir khi si. Phung chim i a tha bak khan an thak, an thiam lo nain duhnak an ngei ti kha ka chim duh bia ka si. I Pathian a ṭha tuk. Thla dong lo in kan campiu lo. Kan i tinhmi cu khi city life hi, Hakha khuachung i city life hi kan thlen lai ti hi kan i tinhmi si. Hallelujah. Hakha khuachung nungak tlangval boah vialte hi thlen kan i tim. Atu tlawmpal ah gym hall kan sa lai, exercise kan tuah lai, gym kan tuah hna lai, kan pum zong ai dawh lai, kan pungsan zong ai dawh lai, kan i cakuak kan zu lai lo, kuiya kan khai lai lo i kan khuachung i 7-1 ngakchia kan i chawhnak mak nih hin khuachung boruak vialte hi thleng dih seh. Kan sammeh, kan thilhruk, kan boban, kan pungsan, kan ziaza vialte. te hin City Life Hakha khuachung hi thleng u si ti hi kan thlacamnak si. Kum zeimawzat ahcun City Life hi kan thlen khawh ko lai tiah kan ruah. Chin Myo te Chin Myo ta nih ne hna hin uniform he tin kan kal lai. Pumrua ṭhat ṭung, i dawh ṭung, kuak zu ṭung lo, kui a khai ṭung lo minung tlangval nungak dawh hi Hakha mino nih an hmuh bal lo caah kanmah hin kan thok lai ti kha saduh kan thahmi si. Hallelujah. Hallelujah. I nan hmuh hna khan a cheu cu an aw nan ngai hna lo, an mui nan zoh hna ma kha ka rem lo. E an mui nan zoh hna ziah me hi an i dawh tuk ṭung nan ti ma kha kha nan ruah ning kha ka duh sasai lo mi si. E asinain kan duh zong duh lo zongah Pathian nih muidawh muidawh timi zong hi zeidah rak si mit le hnar le ka rak si lo, zia rak si. Hallelujah. An zia nih thlen si cun minung hi dawh thluahmah si. E kan i lawm tuk nin chunan kan fale tette khang ning tampi an um nain kan caan hi a vung kal deuh caah khan a si. Zei khom man silo nin cu muhsung ton har a si caah hi ikan AG bu dangdang zong nan um i neknak ah kan hmang hlah law Baptist pumh paohpaoh cu 12 hnu hin cun a phung si ti lo ti hi Baptist min a ngeimi paohpaoh nih kan thlarau kil nih um dih maka kha nihin cu Baptist nih 12 hnu ah pumh a phung a si ti timi thlarau kha ngei ti lo khan Bawipa nih a rem a ti le thlak ah sau deuh zong in ṭhu hna usih timi thinlung he i pum ding ah sawm kan duh hna. Hallelujah. Hallelujah. I tu chun ah Pathian bia chim ka duhmi cu nan Bible ca khan an vun kau ta lai i kuat hnih Peter dal thum cang khatnak in cang kuanak tiang si lai. Kuat hnih Peter dal thum cang khatnak in cang kuanak tiang si lai. Cang hnihnak dal thumnak cang cang khatnak in cang kuanak tiang si lai. Cui chim ka duhmi a tlangtar ka duhmi cu four important things that we need to know at the end time. Four important things that we need to know at the end time. Silo sile a lai hon ka chim siah cun caan par i kan um lio caan ah hin thil biapi tukmi pali theih a haumi an um i cu thil pali caan par caan dongh lai a ummi hna nih kan theih a haumi thil pali ti hi tuchun ah chim ka duh i cu thil pali te cu nan i cinken lai i cuticun Pathian bia in thazaang la ding ah sawm kan duh hna. I Pathian bia ka van chim hlan ah hla pakhat te kan van sa ta lai. Cucu vawlei cung ramcar khual kan tlawn lio ah hin Pathian lawng lawng a si ko timi hla te kha kan van sa lai. Nan nih cun nan sa lai lo i holh dang deuh in kan van sa lai i Chinku le Alen ka van sawm ta hna i Pathian thangṭhatnak hla kan van sa ta lai. Cu dih hnu ahcun Pathian bia chimnak ka van pe te lai. Pei bank van van sawm ta hna usih. Drummer, right. take accept the Lord's and exchange the joys of heaven for the anguish of the cross. With a prayer you feed the hungry, with a word you still the sea. Yea, how silently you suffer, that the guilty may go free. You're the authors of creation. You're the Lord of every man, and your cries of love rings out across the land. You're the authors of creation. You're the Lord of every man, and your cries of love rings out across the land. And your cries of love rings out across the land. Caan par ah kan um ti cu Jesuh zong nih voi tampi a rak chim cang i kan Baibal ca chung na zoh siah cun caan par ah khua a sa cangmi kan si ti hi nifate na nunnak ah na hngalh chin lengmang lai. Caan par i ummi a simi hna zumtu a mithiang hna nih hin zeidah kan hngalh awkah a biapi cemmi thil an si ti hi ruahṭi awkah tuchun ah hin thazaang laṭi dingah sawm kan duhmi hna si. Peter nih a voihnihnak ca kuat tik hna ah thazaang a pekmi hna cu caang thumnak dal thumnak na rel si ahcun ka dawtmi ka dawtmi ka u le ka nau hna, nan sinah hi a voihnihnak ca ka rak ṭial ṭhan tikah ka duhmi cu apostle pawl vialte nih caan kong he pehtlai in an rak chimmi le Jesuh apostle pawl i an bawi a simi Jesuh nih nawl a kan pekmi vialte kha a thar in nan hngalh ṭhan khawh nakhnga ding caah atu i a voihnihnak ca kan kuatmi hna hi a si tiah a ti. Tuchun ah hin Peter hi thisa in nunnak caan khi hei ngei sehlaw kan lakah hin dir in atu bantuk vawleicung pumpuluk i rai a thawh lio caan ah le ramkip i ral an i tuk lio caan ah le hi tluk i kan ram a hmunh lo lio caan ah hin Peter nih sermon tampi chim awk a hei ngeih ko zongah a chim hnga dingmi hi dal thumnak i a chimmi hi dah a chim ṭhiamṭhiam ko hnga aw ti hi ka thinlung chungah um caah tuzing ah hin hi dal thumnak hi kai thimnak a ruang a si. Kan thlacamtu U Thawng zong nih a chim bantukin nihin ah vawleipi nih a hngahmi cu vawleipi vawleicung ralpi pathumnak hi a tho sual hnga maw ti hi an bawhmi si. Nan hngalh bantukin tadin ngaimi lawngte nan phone ah khan tadin ummi si caah tadin tam tuk chim zong cu caan thlau a si nain biahmang ai tlaih khawh nakhnga ding caah tawite vun ṭawh ka duh i nan hngalh bantukin Ukraine ram cu ram fate tin phako ti khi si i anih hi zumtu an si i a tam deuh cu Khrihfa an si. Hi zei ruangah dah Russia nih hin Ukraine hi fakpi na tuk ti cu nan zaten nan hngalh i a thin a phan cemmi cu NATO ram pawl ram 30 America nih a ṭhithruaimi hna nitlaklei ram vialte ram 30 ai fonh i Dutiah ka ba sit hung thawh bak khan vawlei boruak control tu dingah kanmah nih hin vawlei boruak kan control lo si ahcun Third World War vawlei cung ralpi pathumnak hi a tho lai ti an phan caah NATO tiah nih a auh i cucu biakamnak an tuah cu ram 30 cu an i fon ciammam i ram 30 nih khan vawlei hi a daih khawh nakhnga ding ca tiah boruak an ṭhing. Cu boruak an ṭhing i ram 30 hna lakah cun Ukraine, Russia i ai rak fonh tawnmi thisa zong in pehtlaihnak miphun khat sinak zongah ai naihniam bakmi a ram pa te ummi kha NATO lei ah khan a lu a hoih i NATO lei ah hin luh ding ai tim tiah an ruah i a luh sual a si siah cun nitlak lei NATO naingan nih hin kan ramri te bak hin an ka ngiat zungzal lai i hihi a ruh a luh hlan ah hin ka kut tang bak ah ka luhpi lo ahcun si kho lo tiah ti ruang ngei lo in atu hi a ṭhuatmi si. Nan hngalh bantukin thlakhat dengmang an i tu cang i minung ralkap ralkap zong tampi an thi, inn le lo zong tampi a rawk. America le NATO naingan pawl nih khan bawmh khan sia her tuk nain a bawmh zia kan thiam lo a si siah cun vawlei cung ralpi pathumnak mei kan kau sual lai ti khan phang i bawmh an duh tuk ko hna nain fim taktak khan vawlei cung ralpi pathumnak a chuah sual lo nak hnga ding ca an ti fim taktak in Ukraine hi a bawmh ning cang tu kha phunphun khan an control i thla fak pin cam ko tuah hna usalaw Bawipa nih a rem a ti siah cun a rauh hlan zong an dai ko lai. Bawipa nih a caan cu a ti siah cun Datiakaba sit vawlei cung ralpi pathumnak zong a rauh hlan ah hin mei ai kau cuahmah min a lan khomi zong a si. Pathian kut lawng lawng ah a ummi a si. Vawlei cung ralpi pathumnak hi tadinsa a ca ṭialmi pa kha bia an hal i vawleicung ralpi pathumnak hei tho selaw mah cun va um selaw vawleicung ralpi palinak khi hei tho selaw zei hriamnam dah an hman hnga tiah vawleicung ralpi pathum a thawh hnu i ralpi palinak i an i doh te tikah an hman hnga dingmi hriamnam an hal i a timi cu vawleicung ralpi pathumnak a dih hnu ah ralpi palinak an i doh te a si siah cun chai le ṭawlṭang an hmang te lai ee ti. Vawleicung ralpi palinak a thawh sual ahcun zeidah ral nih doh lai ti cun chai le ṭawlṭang he an i do lai tiah cu tadin ca a ṭialtu pa mifim pa nih cun a leh hna. Zeiruangah dah vawleicung ralpi palinak ah chai le ṭawlṭang an i doh lai tiah cun vawleicung ralpi pathumnak a thawh siah cun mifim vialte an thi dih lai, sehzung vialte a kang dih lai, hriamṭha vialte a kang dih lai caah Adam le Noah chan lio bantuk ah kan kir lai i seh thilri mifim computer zeizong vialte a rawh dih cang lai ca vawleicung ralpi palinak hi cu ṭih a nung ti lai lo, meithal zong um ti lai lo ca chai le ṭolhṭang he doh a si te lai tiah a chim duhmi cu vawleicung ralpi pathumnak a thawh si ahcun zeizong vialte a rawk dih lai ti khi a chim duhmi cu a si. Pathian minung hna vawleicung ralpi pahnihnak a tho cang, atu kan hngahmi cu pathumnak lawnglawng a si. Cu ralpi pathumnak a thawh lai te ah khung a sami kan si caah zeidah kan theih awk ah a biapi ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Peter nih siaherhnak nganpi he remind hngalh ṭhannak a pekmi hna le ca kuatmi hna cu ka dawtmi ku le ka nau hna, caan par ah kan um cang caah ni hmanung bik ah khua sami kan si caah hngalh a haumi tete hi ka vun thim i kan chimh hna i cucu run phil hrimhrim hlah u ti. Cu caan par ummi vialte nih a pakhatnak ah kan hngalh hnga dingmi cu caang thumnak na rel si si ahcun caan par a phak tikah cun caan par caan hmanung caan dongh lai ahcun mi zeidah an karh lai ti ahcun Pathian a nehsawhmi hna, Pathian cawhcawng ah copmi hna, Pathian zei a rel lomi kha an karh thluahmah lai i cutluk i vawlei boruak a ṭhat lo lio zong ah cun Pathian bia kha zei an rel lai lo, Khrih zong kha zei an rel lai lo, piantharnak a biapitnak zong kha zeihmanh an rel lai lo i nehsawh serhsat Pathian biakam a tlin lo ning kong cawhcawng ah ai sermi minung tampi an chuak lai. Cucu zeitik hmanh ah run philh hlah u a ti. Pathian minung hna nihin ah hin Pathian biakam hi zeitindah na hmuh ve? Dal thum cang thum na rel si ahcun caan par ahcun scoffer tampi an phan lai e ti. Scoffer timi cu kannih hika nan fale hi Greek a cawngmi kan si. Hika choir hla sami vialte kha Greek a cawngmi kan si caah Greek kan cawnmi kha vun telh lo awk a ṭha lo i hi Bible ca nih scoffer a timi Lai holh in mi nehsawh, mi serhsat a timi hi Greek in zei biafang dah hman tiah cun Empaizo timi a hman. Empaizo ti cu zei khi dah si tiah cun thil biatak tein a tuahmi kha a muya he bia he hla he an serhlei i he tiah mi an nih sawhmi hna kha emphazo scoffer ti i Bible ca nih a hmanmi biafang a si. Jesuh a rat lai caan ah le vawlei caan a dongh cuahmah tikah caan par ah cun mi zeidah a karh lai ti cun thlacammi an karh lai lo, Pathian biatak a ṭanhmi an karh lai lo, hodah an karh lai ti cun Pathian a nehsawhmi hna, Bible biakam a nehsawhmi hna, Pathian zei rel lo tu kha an karh cuahmah lai. Kha na hmuh hna tikah hin aw caan par ah kan phan cang ti hi na run philh lai lo ti hi Peter nih thazaang a pekmi hna a si. Pathian minung hna hi biafang hi scoffer timi Pathian nih sawh a hmangmi hna timi biafang hi phungthluk bia tampi kan hmuh i tlawmpal te ka vun ṭawh a si siah cun phungthluk bia dal 13 caang khatnak na rel siah cun Pathian nih sawh a hmangmi hna cu na cawnpiak len hna zongah na chim len hna zongah na chimhmi hna kha zeihmanh ah an rel lai lo a ti. Phungthluk bia dal 14 caang ruknak na rel rih siah cun cu Pathian an i sawhmi hna scoffer, emphazo, Pathian bia zei a rel lomi hna pawl cu na cawnpiak len hna zongah khan zeihmanh an ngeih lai lo caah fimnak an kawl lengmang zongah khan fimnak kha an hmu kho lai lo ee ti. Tuchan ah hin innchungkhar khar kip na luh tikah Pathian bia na cawnpiak hna tikah hin a ngaimi hna ma tam deuh, a ngai lomi hna dah tam deuh. Pathian bia hi an ngaih lengmang, an ngaih lengmang tikah an ca Mirang holh ka hman cun a khaman ve ko lo mei, Kawl holh ka hman cun a yu ko lo mei. Pathian bia te hna hi an hna pakhat hmanh a lut duh ti lo. Cucu Peter nih a rak chim ciami caan par ah cun Pathian bia hi zei an rel lai lo i a donghnak ah cun na piantharnak hin ka pianthar lo hmanh hi ka duh deuh tiah a timi zong tampi an um lai. Pathian hi cawhcawng ah an ser lai ee ti. Phungthluk bia dal 24 caang kuanak na rel siah cun cu Pathian nih sawh a hmangmi hna cu minung ca hmanh ah hin fihnung bak an si ee ti. Pathian zei rel lo cu minung mithmuh hmanh ah hin fihnung an si ti. Phungthluk bia dal 29 caang riatnak na rel siah cun cu Pathian nih sawh a hmangmi bak nih cun khuachung ah hin ṭhatlonak mei an kau ee ti. Nizan ti ni ah thawngpang kan vun theihmi cu Falam hi tluk i duah le kangh le ṭio le kangh le ṭiam a tam lio ah minung pathum nih Falam khuachung khan vak i datsi in inn an duah ve ti cu kan za tein kan theihmi si. Tlangval pathum khan vak ve i Falam khuachung pakha mei an duah ve i an khangh. Sinain Falam khuapi nih an vun phalh tikah an zaam i an kal pah ah Kalaymyo lam an kal pah ah khuate lam ah khan inn pakhat an duah tak, an va zaam i Mizoram an phak ah an tlaih hna kha. Kha pawl kha mi zeidah an si ti cun Pathian zei a rel lomi pawl an si. Tahchunhnak dang ka chim siah cun Pathian zei rel lo ti cu zei khi a si tiah cun Jesuh cross an khenh lio ah khan a tang i ummi pawl nih zei an ti tiah cun serhsatnak le zawmhtaihnak he ziah Galilee hrawng na rak vah lio ah khan mizaw na rak damter lo ma kha, chang na rak karhter lo ma kha, mithi na thawhter lo ma kha, atu khan na power vun chuah law hek chat tiah na thir vialte kha vun phawi dih law vun ṭum law pei kan in zumh lai cu tiah serhsatnak he an dehcawh. Ziah na power ma dih? Ziah Pathian ka si na ti lo maw? Pathian a simi na si si ahcun ziah cross cungah cun na nunnak cu a liam khawh kun tiah a tang i ummi vialte nih khan Jesuh kha vawlei sualnak phorh ding a rung ṭum i amah le mah tein cross cung a kaimi si ti kha an hngalh lo caah cawhdehnak in biazong le biaza he Jesuh an cawhdehmi kha scoffer, Pathian a nehsawhmi hna cu an si. Peter nih tette a khaan i a langhtermi hna cu a langhtermi cu caan par a phak tikah Pathian a nehsawhmi hna nih Pathian a nehsawhmi hna kha an karh ciammam lai. Cu hna nih cun khoi Jesuh a ra lai nan ti lengmang mi hi khoi atu tiang a rat ṭung lo. Second coming nan ti lengmang mi hi kan ngakchiat tein evangelist pawl nih an aupi cang i atu keimah hmanh ka tar deng cang i ka ngakchiat te khan an rak chim. Kan khuami nih Jesuh Khrih ra deng cang ti an rak bawh i thla an rak cam, an mitthli rak tla. Khoi atu tiang Jesuh rat ṭung lo, khoi Jesuh biakam, khoi Pathian biakam vialte a tlin ṭung lo. Nan Bible zumh ning hi mu remh deuh a hau hi. Mah Bible hi mu minung nih ṭialmi si hi. Pathian bia nan ti lengmang mi hi Peter nih a ṭialmi si hi. Paul nih Timothy a ca kuatmi si hi saphazual te hna rak ka put a timi te hna hi zeitindah Pathian bia te na ti khawh tiah Pathian a dehcawhtu hna Pathian biakam a hung tlin deuh rih lo tikah Pathian lungsaunak kha Pathian zeirel lonak i a hmangmi an karh thluahmah lai ee ti. Pathian minung hna na fale tete khi ei ka fa Pathian nih damnak an pek i thlacam tuah usih kut le ke na ngeihmi le nang na dammi hi Bawipa vel a si thlacam tuah usih ne ti a khan zei an ti tawn kha dah khakha na fapa nih an lehmi bia le hla kha Pathian zomhtaih sersatnak u voi tampi a chuah caan a um. Ka fa i pum tuah usih Bawipa lawnglawng kan zeizong a si tiah na fale pumh na sawm tik hna zei an in ti ve tawn kha zu an din in na thlauh hna zei an in ti tawn kha kha vialte kha Pathian zei a rel lomi scoffer Pathian cok ah Pathian a cok vekmi an si cu ti hi tuchun ah caan par a cang hnga dingmi thil tampi lak i kan i cinken hnga dingmi cu hinak hin Pathian a nihsawhtu hinak hin Pathian a zawmhtaihtu hi an karh chin lengmang lai ti hi hmelchunhnak i pakhatnak i tette a khaanmi a si. A pahnihnak ah Peter nih caan par ah nan theih a haumi cu caang Caang ah cu scoffer pawl Pathian a cok vekmi hna, Pathian zei rel lomi hna nih cun zei kha dah an i philhter ti cun Pathian bia hi zeizong vialte a si kha an i hngalhter lo ee ti. A pahnihnak cu they know not the power of the word of God. Pathian bia hi zeizong vialte a tuahtu nawlngeihnak sang cem a ngeitu hi Pathian bia si kha an i hngalhter lo ee ti. Caang nganak na rel si ahcun anih nih cun Pathian bia in van le vawlei hi Pathian nih a bia bak in a ser i ti chungin tlang a ser zong hi a bia bak a hman i zeizong vialte vawlei cung na hmuhmi vialte hi Pathian ka chuak bia lawng tein sermi an si kha an i hngalhter lo ee ti. A tangah a vun leh rihmi cu, a vun pe rihmi cu buanchukcho a rak tlun zong kha Pathian bia, a bia ning bakin buanchukcho a tlung taktak. A bia bakin zeizong vialte hi a bia ning tein a um taktak ti kha an i hngalhter lo i a biakam a simi Jesuh Khrih rat ṭhan lainak kong ah hin Bawipa khan cawh deh i Jesuh a ra ṭhan lai nan timi hi a sau tuk cang lo maw? Kan pi kan pu vialte an thi dih cang i an ra thlei a ra thlei ṭung lo tiah an cawh deh lai. Zeiruang dah cu Pathian biakamnak a tlin rih lomi ruangah Pathian cu an cawh deh tiah cun Pathian bia a hmunh le Pathian bia hi zeizong vialte nakin bochan awk a tlak a si kha an hngal lo. Hlan ah van le vawlei kan umnak vialte hi a bia in a sermi a si. Buanchukcho a tlun zong kha a bia bak a si. Ramcar Israel mi vialte a cawm hna zong kha a bia bak a si kha an i hngalhter lo ee ti. Pathian minung hna nihin ah hin zumh awk a tlak cemmi le bochan awk a tlak cemmi cu Pathian bia lawnglawng a si. Hallelujah. Hallelujah. A bia hi van le vawlei sernak ah Bawipa nih a hman. Cu a bia cu kan nunnak zong a si. Cu a bia cu kan rawl a ṭam tikah kan rawl le kan ti ah ai cang. Ka fale thazaang ka pek tawnmi hna cu kan i innchungkhar khar hi zeidah kan ei ka ti hna i a caan ahcun an hngal lo ka chimhmi hna cu kan i innchungkhar khar hi a bia a eimi kan si. Kan umnak inn le lo zong hi a bia si. Kan eimi ti le rawl zong hi a bia si. Kan dammi zong hi a bia si. Kan nunnak kan zeizong vialte hi a bia si. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh nih ka ra ṭhan lai tiah bia a kan kamhmi a bia hi a tling deng cang. A bia lawnglawng hi kan zeizong a si ti hi tuchun ah nan sinah langhter ka duhmi si. Cu a bia in van le vawlei a rak ser i a bia in buanchukcho a rak tlunter i a bia ṭhiamṭhiam in hi kan vawleipi hi mei in hrawh dih cikcek dingah a bia na zuahmi a si. Nihin kan vawlei le kan umnak hi zei he dah ka tahchunh tawn tiah cun nuhmeinu mei cung i ai thlaimi sapherh he ka tahchunh. Atu i kan umnak vawleipi hi nuhmei numei cung i sapherh ai thlaimi he ka tahchunh. Zei ruang dah ka tahchunh tiah cun zeitik ah dah nuhmei nu nih ma cu a sapherh te cu a dawh lai tiah cun khualtlung a ngeih tikah khualtlung a ngeih le cangka ten a mei cung te i a sapherh te kha lak lai i meiphu chungah a paih le a den lai khualtlung pa caah meh ah a tuah ding a si. Cu nuhmeinu khualtlung pa cu khoika dah phak te cun nuhmeinu inn ka hram a phan i nuhmeinu nih a va don rih lo le a kut a tlaih lo lawnglawng khi si. Cu nuhmeinu nih a ngeih hnga dingmi khualtlung pa cu inn ka hram a phan cang. Cu tluk i mei chungah paih dingmi a ti dih hnga dingmi vawlei cungah khua a sami kan si. Na inn le na lo vialte, na motor le na thilri le na safety le na inn le na lo vialte hi zei cungah dah khua a sami si tiah cun a kang cuahmahmi mei cung i khua a sami a si. Vawlei hi tlaihchan awk a tlak ti lo. A rauh hlan ah hi kan vawleipi hi Cathiang nih timi cu a ti dih cikcek lai i Bawipa nih mei in a khang dih cikcek lai tiah a ti. Cu vawleipi le a chung ummi vialte hi vawlei i khangh awkah Bawipa nih a bia in a kilven i a chiah rihmi si. Hlan lio ahcun vawlei a kang lai ti hi Baibal ahcun an rak kan chimh. Cun kanmah zong nih kan hun rel i zumh awkah a vung har ngai khin ka ruah. Asinain nihin vawlei cung umtuning tadin kan hun hmu cio tikah ramram khat nih a rum tikah hin a ngeihmi vialte in tuah ai zuammi cu nuclear si. Ramram khat cu a hung rum i a phaisa vun ngai i a hung ṭhancho deuh tikah a donghnak bik i ai tinhmi le cawk a duhmi cu nuclear bomb kha si. Nihin i kan umnak ram te zong hi sifak ngaimi si nain a thli tein a kenret zong a rak a chia ve so hngalh lo si. Ram paoh nih a sang bik cem hriamnam an i chiahmi, an ram himnak ah an ruahmi, midang ram nih kan ṭih hna seh ti an ruahmi cu anmah kilvennak an ruahmi cu nuclear kha si. Ram kip nih an i ot ciomi cu nuclear tuah lawng kha si. Ram ngan deuh nih an kham cemmi cu ram fa tete nih hin nuclear bomb ngei hna hlah seh ti kha si. North Korea cu America nih a ṭhing lengmang i Donald Trump hruaitu a si chung paoh kha cu ka ṭhing khawh rua tiah ruah ṭhing peng sinain a ṭhing pa bu khan a tuah ve lengmang i zei boruak dik a phak cu keimah nang nan hngalh deuh. North Korea cu ram fate si anih cu a thin tho khap ah khalo zei paoh a hmet kho dingmi si zeihmanh a ruat lomi si tikah kha bantuk ram te nau pawl nih nuclear an ngeih a si siah cun vawleipi hi an thin tho khap ah an khangh dih lai ti khan phan caah rampi puam nih an kham cemmi cu ram fa tete nih nuclear bomb ngei hna hlah seh ti khi si. Ram fa tete nih an i timh cemmi cu ram nganpi bantukin nuclear ngei cio uslaw kan ṭih hna seh ti si. Nihin ah Ukraine America nih a bawmh lo a bawmh ngam lonak a ruang cu America nih hin ningcang lo ka bawmh i thazaang tam tuk ka pek i Russia fak tuk i kan en siah cun Putin nih khan khalo a hmeh sual lai ti khan phan mi si. Nuclear a hman lai ti kha an ṭih tuk caah America nih Ukraine a bawmh ngam lonak si. Zeidah chim ka duh ti cun nai kong kan chim duhmi hna si lo. Ka chim duhmi cu vawlei khangh ding ah hin ram ngan he ram fa he thing vialte an i timhtuah dih cang i anmah ca himnak ah nuclear kan ngeih cun rampi puam nan kan ṭih lai kan tawng ngam lai lo tiah an ti i nuclear hi anmah himnak an ruahmi hi anmah hremnak ah an timhtuahmi a si ti khi langhter ka duh caah cu thil kong te cu ka vun langhter bia a si. Vawlei hi zum ko a kang dingmi si. Na inn hi zum ko a kang dingmi si. Na ngeih vialte hi a kang dih ding lawng te si. A kang lo dingmi cu na nunnak le thlarau lawnglawng si. Hallelujah. Hallelujah. Khamh na si cang maw? Khamh si a biapi bik bakmi si. Khuazei inn hmanh ah khin va um law himnak pakhat hmanh um lo. Himnak cu amah Jesuh chung lawnglawng ah um. Hallelujah. Vawlei cungah hmasa bik i timhtuah a haumi cu thlarau in sak. Jesuh chungah himnak bak ngeih, Jesuh bak kha thlarau in ngeih i hrinṭhannak ngeih hi a biapi cemmi a si. Kei nihin ni tiang ah tummi zeihmanh ka ngei lo. Tummi zeihmanh ka ngei tummi ka ngeihmi cu ka nun chung hi thlarau tlau tlai ning lo ma cun va ziam te ning ti kha ka tummi si. Pathian minung hna zeidah cucu ka tum bik ah a san cemmi ka tum vialte lak a sang cemmi thlarau tlau tlaih a si tiah cun thlarau tlau tlaihnak in a sung deuhmi rian pakhat hmanh um lo cu a si. Ṭuan a tlak bik cem zong hi Pathian rian ṭuan bak si. Pathian rian ṭuan tinak nakin rian sang deuh rian ṭhe deuh hi ka fale ca zong ka hmu kho lo keimah ca zong ah ka hmu kho lo. Rian a tlak cemmi chim zong a tlak cemmi Pathian bia bak si. Kei cu ka chim tawn zungzal phaisa cu paper si ka ti. Money is just a paper. Hlan lio phaisa tu kha cu sui le ngun zong an rak si sawk atu chan phaisa le bang cu zei si cun catlap si. Na na ngei maw na ka ti le a ngei hlah eh. Na ngeihmi kha i hrawm ko sih. Ka ngei lo nain phaisa nih hin nunnak dihlak hi zeidang vialte na caan vialte luat i na caan vialte na pek i na kawlmi phaisa hi paper lawng si. Pathian minung hna kawl a tlakmi hi thlarau tlau lawnglawng si. Hallelujah. Pathian nih ka yu a saih bik cemmi rawk ti lo ding in a kilvenmi hi thlarau lawnglawng si. Nangmah nunnak lawnglawng kha ka yu saihmi si. Hallelujah. Hallelujah. Na piangthar cang maw? Tuchun ai pummi hi hnarcheu piangthar nan si, hnarcheu piangthar lo nan si. Na piangthar cang maw nang? Hei pumh sawsawh hi a caan si ti lo. Hei pumh sawsawh, hla hei sak ve sawsawh, thawhlawm khol an thawhlawm a vun khol i hei ngeihmi e a zohchia kha kan nu pakhat cun van vei ve ko ti a hme a si zong hngal hlah a ngan si zong hngal hlah hei thlak sawsawh biakinn phak sawsawh caan a si ti lo. A Pathian bak kha a ngeih bak in ngeih caan a si cang hih ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si. Na umnak vawleipi, na dum, na hau, na inn, na lo nei zoh i na hna ngam tuk i na ke na thikmi video nganpi nei cawk i a hmai ah na ṭhu i control cu na tuah na duh paoh na hmeh i nuam ngai na ummi vialte hi a rauh hlan ah vutcaam ah ai cang ding lawng te an si ti hi Peter nih Pathian minung hna caan pa nan um cang caah nan umnak vawlei ah hin nan nun bunh hlah u. Hi nan umnak vawleipi hi a rauh hlan ah Bawipa nih a khangh dih dingmi si, a kangh rih lonak hi a bia na kilven caah si tiah Pathian nih Peter hmangin zumtu vialte thazaang a pek hna. Kan umnak vawlei ah hin maw na nun bunh ti lai ci? Jesuh na ngei maw? Jesuh na ngei maw? Khrihfa na si maw kan ti lo. Na piangthar maw? Thlarau na ngei maw? Rom dal riat caang kuanak ah tete khanmi cu Jesuh Khrih thlarau a ngei lomi cu amah ta an si lo ti. Thlarau na ngei maw? Na piangthar maw? Na nun ah hin thlarau he bia nan i ruah maw? Na piangthar maw? Khrihfa cu tah na si taktak maw? Na si si ahcun mi thluachuak mi vanṭha na si. Sinain nihin ah hin a phung Khrihfa hoi na si maw ti hi siaherhnak nganpi he na sinah sawm kan duhmi si. A pathumnak i hngalh a haumi cu God's timing, Pathian ni thlarel ning le kannih ni thlarel ning hi ai lo lo ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Pakhatnak kan philh hnga lo dingmi cu nihsawhtu an karh lai. A pahnihnak cu the word of God, Pathian bia hi zeitik hmanh ah ai thleng bal lo. A pathumnak kan philh hnga lo dingmi cu God's timing is not the same with man timing. Minung nih caan kan rel ning le Pathian nih caan a rel ning ai lo lo. Peter nih a timi cu Bawipa ca cun nikhat zong kha ni thong khat tluk si ko ti. A sullam cu Pathian nih caan a rel ning le nang nih caan na rel ning hi ai lo lo. Pathian le nangmah nan i hmet ngan tuk tluk bantuk khan a caan zong hi Pathian caan rel ning le minung caan rel ning ai lo lo ti hi run philh hlah u. Cucaah cun zia Jesuh a rat cang hnga lo, amah zong nih ka ra deng cang a ti, caan par ah kan um tiah a ti, ka ra lai a ti nak hi kum thong hnih si cang i ziah atu tiang a rat hnga lo tiah maw Pathian biakam a tlin rih lonak kong ah Pathian bia in amah kha cawhcawng ah ser sual lai ci. Pathian ni thlarel ning le minung ni thlarel ning ai lo lo ti hi run philh lai ve ci tiah pathumnak ah langhter ka duhmi si. Ka thinlung ah chuak tukmi tahchunhnak cu Kan ngakchiat lio ahcun ke lawng tein khualtlawn rak si. Hakha in Hakha in khua in Hakha kan rak tlun ah kan pale nih khan an rak kan hruai i kan rak tlung. Hakha tlun ni le kan rak duh tuk. Lai lei um ti cu phanat zong kan rak i denh sasai lo. Hakha tlun lai cun phanat cu denh tar si. Phanat i denh bal lo, phanat i denh cu a har tuk. Kan ke khi kan sialpi nih a cehmi khi a kok dih, a phanat hri nih khan kan ke kha a hlih dih. Phanat tlo nih khan le Hakha tlun ahcun phanat denh si ti kha si. E i denh bal lomi ke i thlei cu a sinpi lo taktak. Kan nu le kan pa nih kan hruai. Chuncung ah khan arti buh te khan kan ken piak, lai facang buh te khan hnah thing te nan fun. Kan chuncaw te cu zeitik ah kan nu le kan pa nan kheh te hnga kan ti, kan kal. Mah cun kal bal lo cu kan ṭhom, an kan hruai. Ka pa, chuncaw inn ah kan phan deng maw? Kan ti. Phan deng ti. Tu tiang ka pa phak bal hlei lo ti. Phan deng ti. Zei ngan ti tawn cun zubui mei can te lawng duh e ti. An kan hruai, an kan hruai, kan hruai. Kan khuan zingka tein kan i thawh i Hakha hi zanlei ni tla burbar ah khin kan pa le nan rak kan phakpi. Duhsak kan phan deng, kan phan deng. Ka fa khi ka dih bak cun kan phan lai ti. Ka pa tu tiang si tung lo te, ka fa khi ka bak khin an kan lem lengmang. A donghnak ah Hakha rak kan phakpi e khin Pathian timing le main timing ai lo lo. Kan pa le cu puitling an si an kan lengmang ca tlang kua tlang hradan kha lam nai te si. Sinain kan nih khual tlawng bal lomi ca cun a hla tuk, kan rak celh lo. Sinain kan pa le nih duhsah tin an rak kan kalpi. A sullam cu kan pa le nih tik caan an rel ning le ngakchia nih caan kan rel ning ai lawh lo bantukin minung nih caan kan rel ning hi le Pathian nih caan a rel ning hi ai lo lo ti hi. Caan par ummi vialte hna, Jesuh zeitik dah rat lai tiah hngakmi vialte hna, na lung a dong tawn maw ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si. Kan unau pawl nih fawinak in Baptist liberal kan unau pawl nih zeitin nan ti tiah cun, Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak kong hi buai duh hlah u. A rat zong a va ra ti ma ra ti lo maw? Scoffer bak kan si mak kha. Pastor tampi hi scoffer, Pathian biakam a nehsawhtu bak kan si. Jesuh Khrih a ra lai nan ti khui, kan pa le nan chim atu tiang a ra hlei ṭung lo. A rat rih lomi cu Pathian tinhnak a ngeih caah a si cu. Vel a kan ngeih ca tu a si. Hallelujah. Jesuh hi a ra deng cang, a rat deng cang caah timhcia tein kan um awk a si ti hi tuchun ah hin thazaang pek kan duhmi si. Na hngah lengmang i a rat hlei rih lomi hi na caan rel ning le Bawipa caan rel ning ai dan caah si. Jesuh Khrih nih a biakam tlinter awkah a khual a nawr zong si lo, a philh zong si lo. Na saya te nih, na pastor te nih Jesuh Khrih a ratnak kong hi chim ti tuah hlah u. Nun thian biapi, fel biapi, lih bak si mak kha. Hi caan par ah cun Pathian a nehsawhtu hna an ra lai. Cu hna nih cun khoi Jesuh Khrih a ra lai nan ti a rat ṭung lo tiah an cawhdeh te lai i Pathian biakam hi cawhdehnak an hman te lai timi hi maw na nun ah hmunhma va lakter ve lai cih ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian minung hna, a biapi cemmi cu Pathian he i pehtlaih i hrinṭhannak ngeih hi si. A donghnak a palinak ah hrawmh kan duhmi hna cu Caang kuanak ah Bawipa hi a biakam tlinter awkah a khual a norh a si lo ee ti. Ka hnu in zaangfahnak te min ka zul ta hmanh u. Bawipa hi a biakam tlinter awkah a khual a norh bia si lo. Sihmanhsehlaw kan cung i a lung a sau ca tu ah si. Ahohmanh kha rawk hna seh ti a kan duh lo i mi vialte ngaihchihnak ah kir hna seh ti a duh ca tu a si. Hallelujah. Nihin ni Jesuh a rat rih lomi hi a lung a sau ca tu a si. A rauh hlan a ra lai. Sihmanhsehlaw Bawipa vengleinak hi caan zeizat dah Bawipa nih a vel thawng a kan sohpiak lai ti hi kan hngal kho lo. Hika i kan fapa hla solo sami Khansang nawnpi kha nan vun theih lai i maka kha Bethel i kan pastor pa nai COVID i a kan liamtakmi a fapa kha si. Sia Hei, Reverend Hei, a nun zong ṭha taktakmi Bethel i an pa, an pastor fapa a si. Zeidah cucu ka vun pial tak tiah cun nihin chun ah Pathian rianṭuantu tampi nih an kan dinh tak. Kan hnulei hrawnghrang i Pathian rianṭuantu a nunnak a liammi hi Facebook an vun tarnak ah hin 200 leng an si. A cheu nih cun nizan khuate ka kalnak ah bian ka ruahmi cu kan hnulei COVID kha Pathian rianṭuantu Pathian nih a fimhlawmnak hna program si tiah Facebook ah mi zeimaw nih an ṭial an ti tiah ka ti. Ei, dole cu bang cu tiah ka ti. Ning a ṭih ning hi khuaruahhar si. Zeiruang dah kan pastor ṭhaṭha, zeiruang dah kan evangelist ṭhaṭha an nunnak a liam tiah cun nanmah pawl hi Pathian bia duh tawk in thei ti hna hlah seh ti zong si kho men. Nan nih nan hei ruah laimi cu Pathian nih fim hna, annih cu vei si lai nan hei ti khawh men. Pathian minung hna ni na hin phungchimtu vialte Bawipa nih kan la dih selaw zeidah na tuah lai? Vok inn le inn lak karlawng na hlat lai, nan mui dup dih ko lai. Pathian nih a prophet pawl, Pathian biachim pawl a lak hna tikah ram a mui dih colh, ram a rawk dih colh. Tutan i kan ram kan ram chungah Pathian biachim ṭhaṭha, evangelist ṭhaṭha Bawipa na kan lakpiak dihnak hi zeidah ai tinhmi a si hnga? Nanmah pawl hoi hna hi nan lung a khon tuk caah Pathian bia ngai ti lalaw hna hlah seh tiah a ti hoi a si sual maw? Pathian minung hna kan lungfak pin i thlek bo hna usih law Bawipa lei ah kir hna usih. Nihin ni tiang Jesuh Khrih a rung ṭum rih lonak a ruang cu mi vialte hi kan sualnak i hngal usih law Bawipa lei ah kir usih law Bawipa atu ka ra cang. Ka sualnak vialte keimah tein kai thenh tawn i ka lung a dong cikcek. Voidang ahcun mi nak ṭha deuh ah kai ruat nain fiang tein na cathiang ah ka nun kai hmuh tikah hin ka ṭhat lo ka hmuh chin lengmang caah ka lung a dong i mah le mah i thenh dih hnu na sin ṭin ding kai timhmi hi ka lung a dong i ka sining pi he rak ka co tiah ti law Bawipa nih an cohlan ko lai. Hallelujah! Bawipa nih sual ngaihthiam khawh lomi sualnak pakhat hmanh a ngei lo. Nupa sualnak, firnak, lainawnnak, zei bantuk sualnak zong Bawipa nih a ngaihthiam khawh dih. Tuchun ah hi ka hmun ah biakinn a rami hna nun phuhrunnak na ngei ve maw? Kei cu Jesuh sinah kir ning law mah ruang tein Bawipa nih a ka lakhan bal lai lo, a ka check lai tiah ti hlah. Jesuh hi na sualnak check ding a ra lo, na sualnak khuhpiak ding a ra. Hallelujah! Hallelujah! Na ningzak hrimhrim hlah. Bawipa cu ningzakmi hna khuhpiak ding ah a ra. A ningzakmi hna hmai on piak ding a rami Bawipa a si. Na sining bak he kan rak ra. Nihin ah biakinn a phanmi zumtu ai timi tampi nan pianthar lonak a ruang cu tuchun zong ah piangthar lo tampi nan um. Piang nan pianthar lonak a ruang cu nanmah tein kholh nan i tim. Nanmah tein kholh nan i tim i mi te hi cu ka vun ngol ta rih lai, tahchunhnak ka lak sun kuak in ka lak lai, kuak cu a sual bik a si ka tinak ka son tahchunhnak ka lak sawh bia. Ka kuak hi kai phiat lai i ka kuak kai phiat hnu ah Bawipa sinah ka kir lai. Kuak kai phiak hlan ah hin cun Bawipa na ka co kho lai lo tiah na ti. Cu bantuk cun sualnak dang tete kan ngeihmi vialte kha kan i phuhrung hna i Bawipa lei hi tibu ka kir ahcun Bawipa na ka co lai lo tiah kan ruah. Na palhmi si. Jesuh hi vawlei a tlonlen chungah a rem lo cemmi le hngawng dih dengmang bak in a va fuhmi cu mah tein nawlbia ka tuah i ka ding ka fel a timi pawl hi an hngawng a dih hna lo lawnglawng si. Jesuh le misual an i ton tikah hin zeitik hmanh ah piahtanan ngei bal lo. Hallelujah! Hallelujah! Va kip ai thlengmi nu le Jesuh an i ton tikah an i ton ning ai dawh khawh ning cu khuaruahhar si. Jesuh nih a kuh colh i khamhnak kha a pek colh. Jesuh nih a hlawtmi hna misual zeitik hmanh an um bal lo. A ruang cu Jesuh cu misual hna kan hawikom, misual hna a kan kawltu, misual hna kan khamhtu a si caah a si. Jesuh nihin ni tiang a rat rih lonak hi nangmah an hngah caah a si. Jesuh nih hin ni tiang a rat rih lomi hi na sual nai hmu lo i Bawipa sinah na kir rih lo caah nangmah rawh lai kha le an sian lo caah nihin ni tiang a rat lonak hi a si tiah Cathiang nih a ti bantukin Bawipa nih caan ṭha kan pek lio ah hin na sining pi he rak ra law Bawipa nan cohlan ko lai. Bawipa nih ngaihthiam khawh lomi sualnak a ngei lo. Zei bantuk zei bantuk sualnak kanmah hmanh nih kan philh khawh lomi sualnak kha thenhpiak ding ah a kan hngaktu si. Hallelujah. Hallelujah. Na piangthar taktak maw? Jesuh nih na sual an ngaithiam taktak maw? Thi law amah sinah hnangam tein ai din ding na si maw? Phuhrunnak na ngei maw? Phuhrunnak na ngeihmi vialte kha aho zong va chim hna hlah. Bawipa sinah ra law, Bawipa miding kho lomi, mi fel kho lomi ka si caah nangmah lawnglawng hi ka himnak na si tiah ra fuh law, Bawipa nih na sualnak vialte hi an ṭawlpiak lai i nichuah le nitlak ai hlat bantukin nangmah he ai hlatnak hmun ah an ṭhialpiak lai i a thiannak vialte an hrawmh lai i Bawipa mithiang ah nai cang lai. Hallelujah! Hallelujah! Pianthar hi vawlei cungah a fawi bik cemmi si. A fawi cemnak a ruang cu lim ciami rian cohlan a si caah a si. Laksawng a si caah a si. Sam i meh tak zong a hau lo, kam i fawh zong a hau lo, i kholh tak zong a hau lo. Mah ningpi khan rak ṭin lo. Bawipa nih a thiannak an pek lai. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni tiang Jesuh a rung ṭum rih lonak hi nangmah sual ngaihchih in khamhnak na hmuh nakhnga ding caah an hngahmi tu a si ti hi tuchun ah Pathian bia caan par ummi vialte nih kan hngalh hnga ding a haumi cu scoffer Pathian a nehsawhmi hna, a pahnihnak ah the word of God Pathian bia, a pathumnak ah God's timing Pathian caan rel ning, a donghnak bik ah God's heart Pathian thinlung hi philh hna hlah u si. Nihin ni tiang Pathian a rat rih lonak hi a daithlan caah si lo, nangmah rawh lai hi a siang bak lo. Inn rawh a poi lo, khua rawh a poi lo, miphun rawh a poi lo na nangmah rawh an sian lo caah nihin ni tiang a rat rih lonak a ruang a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Kan dihlak kan dir hna lai. Kan dihlak lunglawmhnak bia kan chim lai, thla kan cam hna, kan dihlak dir hna usih. Thla kan cam hnga dingmi cu Bawipa, caan par ah khua kan sa nain ni ni tiang na bia ngaihnak caan ṭha na ka pek caah ka lung ai lawm. Khamhnak a lakin na ka pek caah kai lawm tuk tiah khamhnak a co cangmi nih Pathian sinah lawmhnak bia kan chim lai. Khamhnak a co rih lomi na si sia cun Bawipa, misual ah ka hngak pengtu Pathian, na min kan thangṭhat. Nang nih cun sual ngaihthiam kho lomi sualnak zeihmanh na ngeih lo caah Bawipa kai lawm tuk. Ka sual ai ah nangmah nih thihnak na tuar. Ka sual leiba vialte voikhat ah zalak in na ka champiak caah kai lawm tuk. Na thiannak na ka hrawmh caah kai lawm tiah lunglawmhnak bia kan chim lai. Paul nih Rom dal hra tete khanmi cu na ka in phuang law, na thinlung in zum law, na caah khamhnak le dinnak si lai ti. Hallelujah. Bawipa na ka khamh i kai lawm, na dinnak na ka hrawmh i kai lawm tiah na chim kho ve maw? Cutal cu Bawipa nih chim an fial ve. Bawipa, na dinnak hi keimah dinnak ah na ka cohlan piak caah kai lawm tiah na chim thiam ve maw? Kan nu le kan far le hika kan u le kan nau hna a chim bal lomi na um maw? Bawipa, Jesuh na dinnak hi keimah dinnak ah na ser caah kai lawm tuk ti hi na chim thiam ve maw? Tuchun ah kan dihlak kan chim hna lai. Bawipa, nang cu ka nunnak dihlak in kan zumh i nangmah cu ka thiannak bak na si, na thiannak na ka hrawmh tiah lunglawmhnak kan chim lai. Bawipa biakam si. Hallelujah. A donghnak ah keimah thluachuah pek in kan caan kan dongh cang hna lai. Lunglawmhnak hin Bawipa sinah thla cam hna sih. Kan dihlak thla kan cam hna. Hallelujah, hallelujah, dawtu Pathian velngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Atu lio kan tik kan caan hi Bawipa, caan par ah kan um lio caan a si. Hi vawlei kan i uarpi tukmi, kan tlaihchan tukmi hi vawleipi hi na Cathiang chungah kan hmuh bantukin hrawh ding le khangh ding le a ciam dih ding ah Bawipa na bia na chiahmi a si tiah a lawk ṭhalo in tu chun ah na bia na kan theihter i kan i lawm tuk. Hallelujah, dawtu Pathian tu chun ah hika hmun ah rami lakah hin na dawtnak a thei rih lomi, khamhnak kong ah hnangamnak a ngei rih lomi, sual ai phuhrungmi zeimawzat an um ko lai. Dawtu Pathian, velngeitu Bawipa na dawtnak na vel hi kan rak fiang tawn lo i an rak kan hlen i Bawipa tuahsernak hin Bawipa na lungton khua kan rak ruah i thil ṭha kan tuah hnik tikah a phi kan chuah kho ṭung lo. Dawtu Pathian tu chun ah na biatak na vel thawng na kan theihter i khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca kanmah in kan i thenh khawh lo. lo na kan hngalh i na thisen in na kan ṭawl caah ka Pa na min thangṭha ko seh. Kanmah mah nih kan philh khawh lomi sualnak vialte cu Bawipa nichuah le nitlak ai hlat bantukin Bawipa kanmah he ai hlatnak ah na kan ṭhenpiak caah ka Pa na min thangṭha ko seh. Tuchun ah na dawtnak a thei rih lomi sual phuhrung in nangmah an panh ngam lomi khamhnak cu ka ta si ti ngam rih lomi Bawipa an um ahcun Bawipa an thinlung chungah bia run chim ve ko. Dawtu Pathian kan caan hi caan chia si, caan par ah khua kan sa, rai lakah khua kan sa, sa le ral lakah khua kan sa i ni zeizat caan kan ngeih lai kan hngal lo. Dawtu Pathian, nihin kan ram ah thawngṭha chimtu zong an um ti lo. Thawngṭha chimtu tampi Bawipa na kan fimpiak hna i tinhnak na ngeih caah a si. Cun a ummi zong nih nihin ah crusade tuah awk ṭhan boruak um lo caah crusade zong kan ram ah um ti lo. Dawtu Pathian na min thangṭhatnak zong hi zalong tein kan ngei kho ti lo. Rai ruangah pakhat hnu pakhat mino he upa he thlanmual kan liam lio cuahmah a si. Vawleicung kan cuanh tikah hmunkip kakip ah bom an i puah i an ngeih vialte in an khonmi chawlava an cawkmi hriamnam cu anmah rawhnak lawng te a can liopi si. Nihin ah vawleipi nih a cuanhmi cu a luancia ralpi pahnihnak bantukin ralpi pathumnak a tho lai maw ti hi an cuanh lio caan a si. Dawtu Pathian vel na kan ngeih a si siah cun Bawipa caan zeimawzat kan hmang rih lai. Caan zeimawzat kan hman khawh rihmi hi na vel thawng na si ka Pa na min thangṭha ko seh. Na lungsaunak cawhcawng ah a sermi kan si ti nak hnga lo. Dawtu Pathian na lungsau caah kanmah rawh lai na kan sian lo caah na rat rih lomi hi sual tuah thanuamnak ah a hmangmi kan um sual siah cun kan hman ti nak hnga lo. Thlarau Thianghlim nangmah nih bia na chim caah na min thangṭha ko seh. Tuchun ah nangmah an panh ngam lomi sual phuhrunnak a ngeimi vialte sual ngaithiamtu Pathian na si ca zongah na min thangṭha ko seh. Tuchun ah sui le ngun na kan hal lo, fel zong na kan hal lo, din zong na kan hal lo, kan thinlung le i ngaichih nangmah sin kir na kan hngah. Dawtu Pathian na hna a thlum bik aw cu misual kan i ngaichih i na sin i kan kirnak aw a si. Ka Pa na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun i na bia ngai i nangmah thangṭhatnak kha caan a hmangmi na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau hmuhsak hawikomhnak cu dong loin tu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh.